I dam zel hiam aw? Leitung pumtuam a om Pasian tanu tapate khempeuh Topa'n thupha hong pia hen aw. I leitung kilamdang mahmah ta ei. Tun America ah Donald Trump hong ngah ngawngaw maw? A zum ah tu nai loin thu tampi tak ging khin maw? Pasian thu um khempeuh in galvil ni aw, bang hong piang hiam maw? In tua kawmkal ah tun dawimangpa in na nakpi in sem, i pum tungah i sih ding bel ngaklah mahmah in te mah tawh, dawimangpa in i sih ding ngaklah mahmah ding. Pasian in hong hum, hong dal, ama thu i genkhiat ding hong deih ahih manin hong dal, hong nungtasak i Topa tungah lungdam i ko hi. Tun zong lesson 10na gen ding i hih manin Topa tungah nuam mahmah hang ei. Lesson 10na pen i theih bangin ah, kei Topa Jesu kammal hi a, lampi, thuman, thutak le nuntakna cih hi in, ei pau in ah Jesu in keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak lah ka hi hi, nuntakna lah ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah in Pa kiang tung lo ding hi, ci ahih teh. Tua i PowerPoint a i et bangin visual aid maw, Topa Jesu singlamteh pen lei a kidawh, a tungah mi tampi takin tawn i muh ciang, lai siam, siam lo taleng, mi khempeuh in a khiatna a thei dinga Pasian hong gelsak ahi hi. Tua manin hih lesson in bang hong gen nuam hiam? Kam ngah en leng maw, kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Ahi hangin Pa kianga om Tapa neihsun bekin mu thei hi, ci ahi ve. Tapa khat bekin. Hih lai-a visual aid mah tawh i mitkha a muh theih dingin a pa pen a khamul sausak mahmah maw? Tapa pen khamul tawh ci sau lo, a pa pen teeksak maw? A tapa pen khangnosak. Tua pen mihingte suaih ci phot in, a taktakin bel bang ci ding hiam thei khang, ahi hang hih in khiatna nei maw? In Topa Jesu le Pa Pasian bek in tokhom gei-ah tu ahih mana, kuamah in Pa mu ngei kei. A nungzuite kianga a cih hi in ah, Tapa khat bekin Pa mu hi cih i mitkha muh dinga hong bawl hi. Tua manin hih lesson ah en suk le hang, a introduction ah PowerPoint hong mial pian ahih manin ken hong sim ning maw? Hih pen hih takah John in a lai-atna maw? Nitak an nekna a pen Topa Jesu kammalte hong gen in, tua lai-ah Topa Jesu in keimah in lampi hi ing, thuman thutak hi ing, nuntakna lah hi ing ci ahih manin, hiah a nuai-ah lampi koi-ah dotna dong ahi ve. Thuman thutak i theih nangin bang sem thei? Hih leitungah thuman thutak bang hi ding hiam? Jesu in thuman thutak mah ahi takpi ding hiam cih maw? Mite upmawhna, mite i upkhak lohna, tua lakah tuni pi-a i sin ding pen, Sunday ni-a i sin ding pen mangpha khakna, Monday ni ciang hong pai kik takpi ding hi aw. Tuesday ni ciang keimah in lampi ka hi hi. Wednesday ni ciang thuman thutak ka hi hi. Thursday ni ciang thuman thutak koi-ah mu ding i hi hiam cih hi inah, hih mangpha khakna cih pen Sunday ni hi inah, in tua pen lampi tawh kisai Topa Jesu i hong lah pen khuamial lakah kuamah lam pai thei lo aina. Tua kha na om uh hiam ah, i khangno lai-in kei bang India lamah van khawng zuak a ka pai uh ciang, lamah khuamial ah kipai hamtang in khuavak ding palikte kilau ahih ciangah, khuamial a pai in dat mei ding om lo hi lai maw? Mial zawt, tua mana khuamial a pai pen baih lo maw? Ong makai a om kei leh ei khangnote khawng lam kipai thei mahmah lo. I mai-ate en bek a ummawh pai kei. Hi in bangmah mu lo khawng a, gul khawng sik kha lai in, gul khawng in hong tu thei lai maw? Tua pen Topa Jesu the way in lampi hi inah, khuamial laka aman hong lamlak dingin khuavak ah hong paipih ding cih thu hi in. Tua mana Sunday ni-ah pai lehang, Sunday ni-ah mangpha khakna a khiatna banga, mangpha khakna a cih ciang bang a hiam? Ngaihsun leng, Topa Jesu pen hih leitungah om nawn lo ding e. A nitak tawpna na ci na, a nitak tawpna ah Topa in a mangngilh theih loh ding uh ci ai ve. A lungsim uh ah a mangngilh theih loh ding uh nusiat nuam hi ci ai ve. Kam nga a hia a tunga sim lehang, John a lian 3 a neu 3 le 4 ah, Pa in a vangliatna nuai-ah na khempeuh koih in amah Pasian kiang pan hong pai hi a, Topa Jesu maw, Pasian kianga a ciah kik ding ahi hi. Tua ahih manin tua a ciah kik lam Jesu in nai ta cih thei ahih manin, ankuang um kim lai ding khia-in a puantung silh suah khia-in a mainulpi khat a kawngah gakin vial hi cih maw? Hih lai-ah nitak khomun an nekna hi in, hih pen mangpha khakna i ci dia. A nungzuite tawh mangpha khakna, hih pen an nek tawpna uh hi ei. Hih ban Topa Jesu in an ne nawn lo hi ei maw ci ni. Hih tak pana Gethsemane huan ah pai in, Gethsemane huan pana kiman in tua sun thapai singlamteh puasak uh in, tua nitum ma singlamteh Calvary mual ah si in, tua khit teh hi in. Tua mana hih pen a nitak nunung penpenna hi in ah, hih a limte en lecin, Topa Jesu in a nungzuite khe a silsakna pen ai ve. In Peter bang ut dek lo maw? Ahi hangin sim lehang, kum 3 le lang tawntung a nungzuite in zui ahi hang tel vetvet lo e. Kua lian pen ding hiam cih kisel den uh. In Jesu in a makaite gamtat dan ding, hih ci dan ding hi cih a nungzuite hilh nuam ahih cianga, a nungzuite tawh nitak nunung penpen hun ciangin cikmah hun a mangngilh theih loh ding thu khat hilh dingin hong kipan hi. Kum 3 sung a kithuah hang telsiam lo hi ei nungzuite in zong sam a, ei zong i telsiam loh ding maw, i telsiam ding. Nungzuite in kum 3 le lang zui in ahi hang telsiam khol lo. Ahi hang Topa Jesu in a si ding hi ta in a nunung penpen vaikhakna, mangphakhakna, pawibawlna, nekkhawmna ahih manin tua lai-ah cikmah hun cianga a mangngilh loh ding uh thu koih nuam, mualsuang phut nuam hi ei. Tua lai-ah aman bang hih hiam cih leh, Galilee gam vanang vak ua, gim le tawl a Jerusalem khua ah, tua a nekkhawmna hong tun uh ciang a khesil ding kisam ahi ve. A taktak a Judahte i ngeina ah, a nasem pen in sil in, a neu pen in a silsak kawikawi ahi ve. Ahi hang a nungzuite pen khat beek a neu nuam om lo ahih cianga ki-en giaugiau lenin tua laitaka a lamet loh ding uh a Topa Jesu hong dingkhia in a puantual silh in, a puantual suahkhia in dial a kong a gak in Judah Iskariot khe sil masa pen ahi ve. Judah Iskariot khe a sil teh Judah Iskariot nuam mahmah ci hi ei. A lungdam mahmah, vang nei kisa maw. Nungzui khempeuh lakah a kei a pil pen, kei a siam pen, Jesu kumpi hileh kei in a nihna ding a ci ahi. Tua pen aman a sil sungin lehhek dinga siampite tawh kiciam khin ahih cianga a lungsim sungah a tui vot, a khe a vot ciang a lung kikhel ci ahi ve. A lungsim kikhel in a lehhek nawn lo mai ding ka hi a ci ahi ve. Ahi hanga amah upmawh dan na hi loin, Jesu in Judah Iskariot a sial khit teh a nungzuite a ban a ban a hong pai tak teh, Pa, Tapa, hih peuhmah makai dingin fit kei niang nuang, hih bang ci-in ah na khek lo ning ci-a dawimangpa a lut kik ahi ve. Tua lakah Peter kiang hong tun ciang Peter ut dek sam lo ahi ve. In a ut loh takteh nang na ut kei leh kei tawh kibawl kei ni ci lian ahi ve. In hih a khe kisilsak cih pen nasempa bangin Topa in a nungzuite khe a sil ding hong kipan hi. Peter in nial pah gawp sam. Ahi hang Topa Jesu in tua leh kei tawh kipawl lo dia cih teh, Topa tua leh kei ka khe bek hi loin ka lu zong sil in ci biang buang leuleu. Hih banga Jesu in a lahkhiat gamtatna hangin nungzuite in a theihtel mahmah ding uh kisam hi. Johan a lian 30 sung hi ei guai, na en leu cin a neu 12 pan 16 ah na na sim uh maw. Pasian mai-ah mi khempeuh kikim ahih manin kiniamkhia takah le kihuh ding ama hong deihsak hi. Tua bang kiniamkhiatna pen nungzui khempeuhte a dingin zuih ding bangci mualsuang bang ahi hi. Hih lai-ah en ni maw, tun Sunday ni tua teng ahi ve. Ngaihsun ni ei, hih Sunday ni-a tawh kisai-in gual khat bekin gen ung ci leh bang na ci dia? Hih lesson-te i sinte maw, banga hong hilh nop, banga a cih nop, ci-a i ngaihsut ding hoih. Mun khatkhatte bangah, pawlpi gina lo mi tam khol lohnate ah maw, lesson hilh ding nangawn hong om lo ciang, tua ciang na na en leu cin, guideline na neih neihsak leu cin, en hih lesson pen a kimawk sin hi loin, A lamdang mahmah maw. Gul hik cil khei i ci dia. A cil gil taka sit kawikawi. I Lai Siangtho khempeuh lesson hoih taka na sin uh leh maw, Lai Siangtho tampi tak thei ding hi uh ci. Mi pawlkhat in uang gen lua leuleu in Lai Siangtho sangkah a sin sangin kitel zaw ding hi ci gawm mang leuleu in tua zong lah na lak dan uh hi cin, tua dan a sin zong a man mah sangkah kah suak hi teh maw. In hoih taka na sin theih uh leh sangkah kul lo ahih leh zong hampha mahmah ci ni maw. I hun bei, i sum bei hi. En bangbang hi ta leh hih lesson Sunday ni-a sungah banga i theih ding, i lak beh ding, i phattuampih gual khatin gen ding hi lecin, mangpha khakna bang na gen dia maw? Nungzuite a dinga a mangngilh theih loh dinga mualsuanga a koih bang e. Tua mualsuang pen in banga a deihna, khatna i lungsim khempeuh suang banga a khauh lungtangte a satkhapna ahi dia. Na deih bangbangin la aw, ahi hangin hih Sunday ni-a ang genin bang tawh na khum hiam maw? In hih pen Topa Jesu in a genna ah, vantung tun ciangin ka Pa inn sungah note tawh ka nekkhawm ni mateng tuni-a kipan bang ci e? Ka ne nawn kei ding hi ci zen ahi ve. Hih pen leitunga an nek nunung penpen ahih manin mangpha khakna ci ni ei. Tua khit ciang Monday ni pai sin ni aw. Monday ni-ah hong pai kik ding hi cih kitel lo a cih thu hi ei. Jesu hong pai kik ding tawh kisai pen simple mahmah maw? En lecin hih takah Lai Siangtho sungah en ni aw. A Lai Siangtho matna Johan a lian 14 a neu 3 pai in. Note om nading un pai in, note om nading un ka bawl khit ciangin ka omna na om theih nading un, note la dingin ka hong pai kik ding hi. Hih Johan a lian 14 a neu 1 pana 3 pen ei thu um mi ta dinga lametna a lian penpen ahi ve, i lunggulh penpen ahi ve. Tun zong na en o, Jesu i hingtanga i dawn ding na utna, hih Donald Trump hong kah dingin bang sem in na um a, ngaihsun sin, gel sin, Pasian thu um mahmah dana Lai Siangtho ah ciah kik ni ci hi aw. Lai Siangtho bang tawi lemlam hi aw. In Pasian thu i phawk loh mana i gam hi zah hi, kisia hi ci hi aw. Nang Seventh Day Adventist te khat na hih leh nang lamet danin Donald Trump in sem in na um na hong sep kei leh bang hong ci dingin na um a, Mangmuhna 13 a neu 11 a hong tangtung ding hi aw. Tua ni ciangin maw, hih nang le kei in bang i gen ding hiam? I hun nai mahmah ding na um na, i up loh hang nai ding, Jesu nai mahmah ta. Hih lai-ah a mitmuh a, hia PowerPoint a taklama pen a en lecin Topa Jesu meitungah kilamto ahi ve. A vekpi uh a en hi ei. In a vekpi uh a en dimdiam in Topa Jesu a kahto in mi tampi takin mu hi ei. Hih a meilom in liah ziau in ah, tua khit ciang vantung mi nihte in, no Galilee mite in bangin na hi uh hiam? Na mittang uh a kilato Jesu na muh bangun hong pai kik ding ahi aw, ci ahi na. Tua manin kikhen cih limlim pen hamsa maw? Jesu a si ding hi ta. Ahi hangin khatvei thokik pelmawh ding cih zong gen. Amaute tawh ni tawm no khat bek omkhawm ding lai cih pen tel ahih manin, tua in, tua ciangin amah hong om nawn lo ding. Hun khat hong tun ciangin nungzuite in a kikhenna thu hong telsiang pan ding uh hi, ci zen ahi ve. Jesu in sep ding nei hi. Hong pai kik ding hi. Sawltak a lian 1 a neu 10, 11 ah ama kammal ahi ve. Jesu zuau ngei het kei maw? Hehbia sungah zani tuni zing ciang a tawntungin kikhel lo hi. Kong pai kik ding hi a cih bangin hong pai kik ding hi. A sawt loin ei zong nungzuite tawh kibangin vantung inn khan sungah Jesu tawh i omkhawm tawntung ding hi. Hih pen Monday ni ci uh. In tua sungah bang hoih na sa a, bang phattuampih dingin na um a, rapture khawng na um lel na. Ahih kei leh hih Topa Jesu hong pai ma a dawimangpa hong pai ding hi ve. Dawimangpa hong pai ding le Jesu hong pai ding a kibang lel na. Kilamdanna a nei dia, na theihna, i theihna, tua pen thupi maw? Tua manin hih hong pai ding pen Jesu bek hong pai lo ding, Jesu hong pai ma dawimangpa hong pai ding ahih ciang tua i theih ding thupi mahmah maw? Tua mana hih takah hihte en le hang i mitkha a om ding i deihna ci ni maw? In hong pai kik ding cih pen kitel lua in, aman hong kamciamte lakah a lawphuai penpen khat hi in, Tuesday ni-ah en leuleu le, Tuesday ni paisin ni aw. In tua ni pen a PowerPoint a eng ina kilim muh lo lo ci ni ei. A hiang ung sim ni ngei, keimah in lampi ka hi hi. Tua hi a, Jacob in a tapa Joseph adinga a piakkhiat mun kiang Samari khuapi khat Saikha kici ah, tua lai-ah tung hi. Johan a lian 12 neu 5. Jesu in ka pai ding a cih ciang Peter in koi lam pai ding na hia ci-in dongin, a din ciangin a sawt loin Jesu koi lai-ah pai ding ka hiam cih thu thei uh hi. Vantung a ciah dih ta. Tua hun ciangin Thomas in dawngin koi-ah pai ding ka hi uh hiam, lampi nong hilh thei diam a cih cianga, i maw, keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak lah ka hi hi, nuntakna lah ka hi hi. Dotna khat in dong leng, Jesu koi-ah pai a, bang bawl a pai ding a, en ni maw? Jesu a Pa kiang, Pasian kiangah a pai ding hi ta. Johan a lian 13 a neu 3. Tua tham lo a nang le kei a dinga mun bawl ding, Pa Pasian kiang i tun nading pen Jesu mahmah in lampi hi pah. Aman hong ompih hi. A lai-ah zong a PowerPoint a nuai nung lamah en lecin, dena singlamteh kibawl in tun Jesu lim khat dingsak in ah, a khut zan in ah, tua tungah mi tampi takin vantung lam tawn a pai maw? Jesu om kei leh kuamah a tung thei ding hi lo. Jesu in Pa kiangah, Pasian kiangah pai hi. Pa Pasian kiang i tun theih nading pen Jesu mahmah pen lampi hi. In Topa Jesu pen i muh theih loh Pasian i muh theih nadinga hong kilang hi. Jesu hong lah nuntakna le hong sihnate vantunga i Pa Pasian bangzah taka hong it hiam cih a hong theisak hi, ci ai ve. In tua mana Jesu nuntakna pen lampi hi in, thuman thutak hi in ah, nuntakna lah hi cih pen kitel mahmah ahi. In hih takah Topa Jesu lampi hi cih tawh kisai-in bang i phattuampih hiam? Ngaihsun ni aw, kikum leng. Topa Jesu hih leitungah hong pai lai-in lampi hi, nuntakna hi, thuman thutak hi. Thuman thutak a cihte Pilat bangin thuman thutak a cih bang a hia? In thuman thutak pen theory khawng hi lo ma, mimal hi. Hih Thursday niam khat a om in cin, mimal hi in, tua mimal pen Topa Jesu hi. In Jesu nuntak bang nungtak ding Topa nong deih in maw? Tua ciang i thuman i theihte maw, i genkhiat ding deih hi ei. Na gen kei le maw, hong ihmusak thei hi ei. Mihing khempeuh maw, ngaihsun o, hih ka thugen a za a ngai khatpeuh in maw, kuakua hi zongin, nupi hia, papi hia, khangno i hi zongin, ken bangmah thei keng e, ken bangmah gen thei keng e, ci kha ding hi uh ci ei. Kikhial hi ei. Pasian in i damna pen maw, bang hiam khat ama thu a gen dingah hong deih hi in, i gen het kei le maw, hong ihmusak thei hi ei. Tua manin hih na zak thu, thu hoihte maw, genkhia semsem lecin tam semsem, genkhia ngei kei lecin na zak khitteh bei na ciamteh aw. Na zak khitteh hoih na sak a om a, man na sak a om leh genkhia limlim lecin hiah cian. Na gen kei a hoih ei na cih lel pen mang ziau, bang a le kithei lo. Tua manin hih thuman thutak maw, na genkhiatsak o. Nang a dinga phatuam ding, i nuntak nading hi ding. Tham lo a i Topa Jesu, Christ Object Lesson sungah ka gen mah banga, Topa Jesu hong sih dingin mi khat bekbek in gupna ngah ding hileh sih tham sa mahmah ci hi ei. Tua manin ei mihingte tua ci lo maw, kei bang mi tam zeizai le tha ngah mahmah in mi tawm le tha dah e. Topa Jesu a nasepnate en sin aw. Mihing khat guak tawh na sem hi ei. Gentehna in hia, Samari tuikhuk gei-a numeinu bang en leng maw, hoihtaka numeinu tawh kihopih pekin a khuazang ngah aina. Nicodemus amah bek tawh hoihtaka kihopih pekin Nicodemus tangthu tu dong kigenin a sih ciang vui aina. Tua cianga Topa Jesu in zong thu a genteh mi hawmthawh lo hi ei. Mihing khat tunga gen i maw, hih tua i lesson-te maw, nidanga lesson bangin na ngai kenla maw, hoih na sak leh genkhia o maw, man na sak leh genkhia limlim o, khat tungah nang sang a thei nai lo zong hi thei. Thei ta le zong ka vei dan hong gen ning ci-in la genkhia o maw, hiah hong tam semsem ding hi ei. Na gen kei leh maw, hong bei ding hi ei. Nupi papite bang, ken lai la thei lo a, lai la siam lo a, bangmah gen thei keng e ci kei o. I upat pen maw, upate Paunak sungah a gen mah banga upate pen Pasian thupha sang hi. Pilna a sin khak het loh uh thu tampite gen thei hi hang ei. I tu i tate kiangah, i lawm i gualte kiangah gen le hang, i theih, i upat mana i theih thu maw, amau a dinga manpha mahmah thei hi ei. Tuate Wednesday ni-ah pai le hang maw, thuman thutak i cih pen tawitehna bang ahi ve. In hih tawitehna pen i mawhna le i dikna tehkak in, i mawhna in a lek le kisi, i dikna in a lek le nungta. Tua pen koi lai-ah mu ding? Belshazzar kumpipa Nebuchadnezzar tupapa, a tanu tapa Belshazzar tungah mu i ve. Daniel in gen in, i maw, nang na pate gamtat dan zong thei, na pa, na pu Nebuchadnezzar zong ganhing banga lopa ne a, kum 7 khit cianga Pasian in a phawk cianga Pasian in a tokhom a tusak cih khong thei napi cin, na ut bangin ta taktak ci ei. Nebuchadnezzar in Jerusalem pana a lak khamai tawh hih banga zu na dawn zawzen pen na mawhna hong kitawi khai a ci maw? Na mawhna hong kitawi khai a na cing kei hi. Mene, mene, tekel upharsin. Tua pen na mawhna hong kitawi khai na cing kei hi. Thuman thutak i cih pen thuman le thutak in hong tawi khai ding ci ni aw. Tua pen nang le nang i mit kha a na muh theih dinga, na ut bangbang na gamtat hang Pasian in hong maisak meimai het lo ding hi ei. Pasian in hong it man mah, hong tan man mah ahi hanga, na ut banga ne in, na ut banga dawn in, na ut banga gamta in Pasian in hong maisak ding ci-in lamen kei aw. Thuman le thukhial hi in, na thuman na teng khat a kikoih dingin, na zua, na hoih lohna teng a lang kikoih dingin, a na siatna in a lek le gupna ngah lo ding cihna hi in, thuman thutak i cih maw, Jesu hi. A banah en le hang maw, Wednesday ni-ah keimah in thuman thutak ka hi hi ci maw? Jesu in keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak le nuntakna ka hi hi. Kei tawh loin kuamah in Pa kiang tung zo lo ding hi. John in Tothum Pasiante lakah Jesu pen a thumna hi, thuman hi, ci hi. Thuman thutak Pa kiang pana hong pai hi a, Jesu pen thuman thutak hi a, Lai Siangtho munah maw, Johan a lian 14 a neu 6 ah, Huhpa Kha Siangtho pen thuman thutak Kha hi, ci ahi ve. In hih takah a limte en le hang hong makaih dan, thuman thutak i cih pen mihingte sep theih hi lo. Tua pen Pasian kiang pan bek a kingah theih hi. Kei thuman in, kei thuman in, ei bawl thuman in hong khel thei lo a, thuman thutak nuntak tawntungna i ngah nadingin hong khen thei hi, hong khel thei bek hi. Thuman thutak i cih pen theory hi lo a cina, personal hi, mimal hi. Tua pen, tua mimal pen Jesu hi. In na khempeuh ama piansak vive hi. Leitungah piangsak bek amah bek hi. Galati sungah limtaka gen maw, Topa Jesu i thu, Topa Jesu in thuman lo khuamialte khempeuh hawlkhia in a hoih lam a muh theih dingin hong lak hi. Jesu tungtawnin hih leitung a piang khempeuh i thei thei hi, cih ahi ve. In hih takah i universe, hih Wednesday ni hi ven maw? In Topa Jesu a piangsakpa hi in Israel mite Egypt gam pan hong paikhiatin zong ni a sat ciangah a lim a liah ding pen mei khat om in tua pen Topa Jesu hi ahi ve. Tua ciangah zan ciangah tua mei pen meikuang suakin tangin Jesu mah hi in a dang uh takin suang satin tui hong luangin tua pen Jesu mah hi ci Korintu masa lian 11 ah Paul in na gen ahi ve. Jesu in Israel mite a om omna zui na ngai lecin Pasian in pen hong itna a lamdan dan. Dawimangpa in Pasian a do teh, vantung mite le leitung danga mawhna bawl lote in zong tel lo hi a, a tel loh ciang, Topa Jesu in vantung mite le leitung dangte a teng a tel nading a Pasian in itna ahih zia dawimangpa tungah hong lak ahi ve. Lucifer a cih pen a vang Pasian bawl hi in, aman lakkhiatsak het loin a vangliatna a tua ci liana koih. Bang hanga lakkhiatsak lo ai de, kei bang a cici kai ve. Do lai, do ngam lai, zum thei lo maw lawmlawm. A piansakpa in a piangsakpa, a bawlpa do ngam hi ve aw, lamdang dan. Tua le, bang hanga dawimangpa a khialh teh sulum pah lo hiam cih leh, vantung mi hoihte nong tel lo ci maw kai ve. Dawimangpa hih zah a, a gilo, a gamtat, a siahuai, a kihtakhuai, a mulkimhuai ahih dan tel vetvet lo in ah, a hoih lam vive a mu in, Pasian a mawhsak thei ding dinmun ah vantung mite le leitung danga mawhna bawl lo leitung mi tampi tak universe ah leitung pen nupite inn a beem kawma tang beem sunga tangtang om sang leitung a tamzaw Pasian in nei hi aw. Tuate in mawhna bawl het lo hi aw. Hih leitung bekin mawhna a bawl hi in maw. Tua cianga mawhna bawl lo leitung danga nak tam in, tua le vantung mite nangawn in tel lo ahih cianga, bang hun teng hong tel hiam cih leh maw, Pasian itna, a lungduaina, Pasian ahihna pen Topa Jesu singlamteh tungah hong sih taktak ciang, dawimangpa hih zah a gilo, hih zah a gamtat, hih zah a a mulkimhuai, a cikziathuai ahihna vantung mite in tel pan, nang le kei in zong kitel nai lo, na ngaihsun om maw. Tua in, tua pen hih leitungah hong lut lian ciang Topa a um hong om in, tam lo. A ban a banah aman Topa in tua amah a umte zun in ompih in thupha pia hi. Aana tawh hi lo maw. Gentehna in, Adam tate bang Kaina le Abila hi in, Abila hong zang ahi ve. Tua teng paisuk in Noah hun ciang Noah hong zang ahi ve. A dang khempeuh tui in tai mang. Noah khang khit teh tuicin tui in hong bei teh Nimrod hi in, Nimrod hun sunga Abraham hong zangkhia hi. Pasian a umte hong zang in, tua pen Abraham khit teh Isaac, Jacob te maw hong zang in Israel te. zun in puah hi ei. Tuate pen in Pasian nuntak a lak dinga a lam-en ahi ve. In tua pen en lehang, hih i leitung pen, bangci dia, state, universe te i mitsuan, Pasian a koici hiam ci-a hong et khat uh ahi ve. Tua mana Israel mite hong zat teh, Israel mite pawlkhat in umin, tampi takin um lo. Tua a um lote lakah hi loin, a umte lakah hong zunin tun tua Israel mite i ngah thupha pen Khristiante in hong ngah hi ei. Khristiante pen Topa Jesu nuntak dan a nungta dinga Topa in hong puah in, tua Khristiante lakah a um lo hong tam ahih cianga tua lakah a um a, a teelkhiat pen Seven Day Adventist te hong teelkhia hi ei maw. Seven Day Adventist te maw, leitung khempeuhte et dinga, hong et dinga hong bawl ahi ve. Pasian nuntak dan a nungta dinga hong et ahi ve. Ahi hangin tua lakah Seven Day teng khempeuh zong hi zo lo kik ahih cianga, tua takah the remnant te, Pasian in ama nuntak zia khuavan nuai khempeuh, universe buppi in i leikha miksi in a lai limtaka i et dana a et dinga Pasian a bangci mi hiam ci-a a lak nang le kei hi hang ei. Neu lo maw? Tua mana hih takah en le hang, i tua Wednesday ni-a in, thuman thutak hi in, Pasian in a mite zanga khuavan nuai leitung khawng pana i muh theih dinga singkung lopa, ni le kha le aksite tungtawna Pasian i muh theih ding hong deih mahmah hi ei. A tawpna Thursday ni-ah pai leng maw? Thursday ni-ah a thulu ah thuman thutak a cih bang hi ding hiam? Thuman thutak koi-ah mu ding i hi hiam hi maw? Na en lecin. Tua ciangin Moses a kipan kamsangte khempeuh amah tawh a kisai Lai Siangtho sunga a gensa khempeuh ama a genna ahi cih hilhcian hi. Luka lian 24 a neu 27 ah hi a lai-ah PowerPoint a veilam a tungnung penah mihing nih lam pai-in a mai-ah a kang khat in ngak ven maw? Topa Jesu ahi ve. Tua in bang gen hiam cih leh hih Peter le John, Peter le John pen Emau khua a pai laitakin, "Hei, no bang gen na uh a?" ci-in Lai Siangtho sunga Moses tangthute genpih hi ci ahi ve. In hih takah Jesu in thuman thutak hi a, ahi hangin amah om nawn lo. Amah om nawn lo hi teh thuman thutak koi-ah mu ding hiam ci-a i thulu hi ven maw? Thuman thutak koi-ah mu ding i hiam? Lai Siangtho sungah e, Bible sungah. Bang hang hiam cih leh tu Jesu in Johan a lian 5 neu 35 ah i maw, note in gupna na ngah nadingun Lai Siangtho na tel et uh hi. Tua Lai Siangthote in kei thu gen hi aw ci ahi na. Lai Siangtho, Topa Jesu in Lai Siangtho a cih bangte a, mahte mah kum a hi lo hi ei. Tua hun laite in mahte pan mangmuhna om nai lo. Jesu a van kah khit a dam AD 65, 96 khawng a ki-at pan hi maw? In Lai Siangtho a cihte Moses at Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna cihte hi e. Tuate in kei thu gen hi ci hi e. Tuate simna cin bang phawk nei a, Sabbath ni khawng, thukham khawng, a ken nek le siang le siang lo khawng, biakbuk khawng nakpi taka hong gen hi e. Tuate khempeuh in Jesu thu koi ci gen a, Mosi in kei thu gelh hi a ci a, Johan lian 5 neu 41 ahi a. In tua ahih manin hih takah Lai Siangtho thuman thutak pen i muh nop leh koi ah Lai Siangtho sungah ahi ve. Tua banah Emau khua lamdungah zong Jesu in a nungzui nihte kiangah Lai Siangtho lui sungah thute tawh genpih in telsiamsak hi. Peter in Pentecost pawi-a thu a gen laitakin Lai Siangtho telsak hi cih Sawltak a lian 2 sungah gen maw? Paul le a dang Lai Siangtho atte in zong tua bangmahin Lai Siangtho thak panin Lai Siangtho luite i telzawh nadingin hong huh mahmah hi. Tua manin Lai Siangtho in thuman mu a, ama kiangah i tun theih nadingin hong makaih hi. In Lai Siangtho pen lampi hi, khuavak hi, hong makaih hi. David in ci maw, Late 119 neu 105 ah, khuavak nuai tungah zong lungdam i ko hi, ciamteh o maw? Khuavak nuai tungah ni le khate, aksite, singkung lopate tungah lungdam i ko hi. Pasian a om taktak lam zong hong theisak hi. Pa, Tapa, hong koici thei hiam? Den ne hong dong ning aw. Koi pana piang hiam cih zong hong theisak hi. Lai Siangtho in mailam milian minthanna lianpi i muh khawh theih nading zong hong theisak lai hi. Universe tungah lungdam i ko hi. Ni le kha le aksite tungah, tuipi vasate, tuipite ngasate tungah zong lungdam i ko hi. Tuate in Pasian om taktak ahih lam hong hilh hi ci ve e. In hih taka Step to Christ sungah zong kamsang nun gen mah ahi ve. En i theih loh hang. Pakpalhte in zong Jesu hong it hi ci hi. Vasa hamte in zong Jesu in nang hong it hi ci hi. Singtehte tungah na Pasian in hong it hi ci-in kigelh hi ci ahi ve. Tua pen Seven Day te pawlkhat in sim kha lo in mundang pan i ziak ciang siamsa mahmah kha hi hang e. A taktakin Pasian in hong hilh khin in maw, neichia in Pasian in hong it hi. Pasian amah le amah om khin hi. Na khempeuh Pasian bawl hi cih vasa ngasate, singkung lopate, ni le kha le aksite in hong hilh ahih manin i lungdam hi ci zen ahi ve. Tua ahih manin hih takah, tua hi leh Thursday ni a dingin laigual khatin koih lecin bang na ci ding hiam? A khiatna maw, thuman koi ah kimu ding hiam? Na ut leh i cih zong kibang lo thei, a khial om lo thei. Thuman thutak pen Jesu ahi ve. Jesu koi ah mu ding? A taktak a Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho lui, Lai Siangtho thak i cih, a lui i cihte zat lo a lui cihna hi lo maw? Jesu ma a teng Old Testament, Jesu khit a teng New Testament, a hoihna kibang. Laibu bu 66, biakbuk sunga moh pheng 12 hi in, hiah pheng guk, hiah pheng guk, guk, guk. Lai Siangtho bu bangzah, bu 16. Isaiah a lian bangzah om, 66. Bang hanga 666 hong dawk? Hih lai-ah guk guk pen om khin, Pa Pasian le Tapa Pasian, guk a behlap nuam kua, dawimangpa, tua hileh guk, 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 Pasian thum pha ding a deihna hi. Tua ciang ci ni ei, ei no zong na hawmkhiatsak unla, i hun zong cing ta in maw, i maw, na hawmkhiatsak leu cin maw, Pasian nasem hi uh ci. Na theih teng maw, mi kiangah na gen kei le maw, hong bei ding hi ei. Mi kiangah hoih na sak teng, na theih teng gen khia le te maw, om om ding, bei thei lo ding. Ka gen ding thei keng e, ngai leng hoih mah e, tua ciang bei pah ve aw na cih leh, na genkhiat loh man hi aw. Genkhiat na sin dih ve, na kim na pam ah na genkhia dih ve, hoih na sak genkhia dih ve. Tua dinga Topan hong nungtasak hi aw. A telsiam dingin Topan thupha hong pia hen. Mai Sabbath ciang kimu ni maw.